Sí, nos tin un anochi ku nos tin e ta parti di e materia spañó, unda ku e muchanan di di tres aña, dus e klas tres, ta haña un parti di e materia spañó ku nan mester organisá un anochi asina kinan unda nan ta bende kuminda di diferente pais. Nan mes ta organisá kon nan ta bai pidi sponsor, kiko nan ta hinka den otro, nan menunan. Anto awenochi nos tin menunan ekstenso i kos kos di kome na òrdo. Tur hende ki nan ta kontento i hopi satisfecho ku loke ku nan a haña te ku awo. Tambe nos tin un bazar unda tin benta di mata, di buki, di obranan di man ku nos muchanan mes a traha. Anto di mes un anochi ameno. Ku famianan ta bin huntu, nos ta hasi esaki tantu pa nos muchanan pero pa nos komunidat di San Nicolas tambe. I ya, e ta un éksito rotundo, nos ta hopi kontentu ku tur e personanan ku ta akinan awe pa asina selebrá e temporada dushi di Pasku huntu ku nos. Tèntnan di diferente pais, Boneiru, Spaña, ku nan poko ta esaki. Sí, kada grupo ta haña un pais, anto e ora ei den nan nan ta traha algu, buska un menú ku ta e kuminda di e pais. Pues esaki ta, nan ta haña un sifra tambe na final, nan ta wòrdu evaluá pa e materia spañó, pasobra nan tin ku traha nan nan kos na nan tur nan menúnan na spañó, nan tin ku duna nan presentashon na spañó. Anto e ta parti ku nos ta sera e periodo aki ku e pa e materia spañó asina kinan, pero tambe nos tin esnan ku a hasi presentashon di nan talento, nos tin muchanan ku a eksponé nan pintura, nos tin e grupo di baile, un grupo di músika ku tambe ta presentá ku ta alumnonan i eks alumnonan di nos skol ku ta hopi bunita pasobra hopi bia nos eks alumnonan semper ta keda bin bèk pa òf kontribuí òf djis pa ta rònt na e ambiente di skol pasobra Filomena Colegio semper ta keda un parti di nan kurason. No obstante ke tuve materia spañó pero e parti di organisatie en leiding mi ta wak hopi fuerte tambe pasobra tin ku traha ku otro. Sigur ku si, bo tin ku traha ku otro, bo mester komuniká bon i e no ta solamente pa e materia spañó manera bo ta bisa pero e ta un kolaborashon huntu ku tur e koleganan ku ta koperá paso nos tin benta di popcorn, nos tin benta di pan ku saté ku otro kolega ta traha, nos tin e esnan ku ta yuda nos den e bar pa bende awa ku refresko, dus asina bo tin ful un organisashon, nos tin e parti ku ta hasi PR. Nos tin e parti ku ta zòrg pa tur e posternan ta na òrdu, pa tur kos. E ta ful un organisashon pa nos por hasi un anochi asina posibel. Ta hopi trabou, hopi esfuerso, sakrifisio, pero na final nos ta hopi kontentu ku e resultado i nos ta hopi kontentu ku tur kos a bai trankilo i ta bayendo trankilo. Danki na tur esnan ku a bin bishitá tambe pa asina nos por tin un anochi bunita.